Ang Tripurani se. Ani mong hengke Raju Uddin. Hai pano boy ano sini kukmani mong hengke Alex FALTU ACHUDA PULA Leiku Raja. Mosok bacele rok hengke tai po sini nai bangku guta Tripura wo. Ang korok sa celebrity ang Instagram ni rilo lei thonggu ano tai bo kaham ke sini namu jungke video pa ya sak nai bai di guys. Hero plan hero oi gahamda dolrok aing narni phai sini hawo Tripurani borok khonei sabo boini yangni borok rok bai sini jagoi tong Alex FALTU dolrok ani mungbai rap song tikhlainai sabo ACHUDA PULA bini rap song no banailainai sengtei sa tongoi bini rap batamo bofunuke bini lei bokrok tan sujak phano nailainai ang bono tini bokrokni bokhnai ni simi yakungni yasku buchu jora ros khainai o video naikangke no wai sabai borokni choi dogusti kotok sorima theinai jat khayai o selfie no boi bini fans rok bai namani hnei tong o selfie ni borok rok bini fans rok ya mo bini customer rok se tamni customer bolei kusupna ni personal job khayo bini nogono norok no wansuk nai di YouTube channel ke thino painani iPhone rok painani bike painani desktop laptop rok painani o nok khaike sajoknani boroni rangman asuk 24 gonta lei kusubu bocherai okra bura rok ni tabuk ang proof phunuk tongo norok no bosek ang Google lo search khaika bahai ke 37 din ni bisingo bigirani gonang janai hnei Google ni result phaika siddi phale ingya khelei kusubai hnei hengke tai tamsa siddi rok to tabuk tai pala khanai jading ya bobo nugui no tongo manjak marok tai kaisa option kusupnani no chongkhata afruni simi hengke bo lun rok na kha dalai samung rok khaika je probuini YouTube channel ke thino painani rang ungkha chengkhata customer rutuknani YouTube tei rutukmani no manya ungei Instagram o phayubo ambagui no bo bayu rogo tamseinai di nokni address rok WANSA ni Maldana Tiprasani tangge hingke bo kusimi kusubia bla tai bo alada ang sana thangleya bini bisna rok tangge phunuk norok khewan chungna ringya mane omsuk bisna kahamo sak koprom lainani service manani kokta ochela dol sarok bini nok bisingo tam khlai norok ke sawi manya da samung pailai ril khaima se borok gobo botabuk o khuijak se tongkha norok bo bini okhwajak bukhugo lei sorai mano sini borok rok khungke phirise bo ano reply rena hanai busuk se bini songno promote khaika Instagram o gonina thangke ka khnale 10-15 tarok haipano se views naidi bono khairok phano phiogya borok no dugan tangna jaga ra khangke nok thaini jaga bo segui na unugya da tei norok no kiri jagui bo comment box off khai rekha comment khaimaya jat khaike tam khabana report nole off khaimanya nugya da iko khuijak se tongjau kha tabukya ACHUDA PULA ulosadi abono hongke phaidi tabuk dol rok do ai lede sanggang teng je bin leitor bokrok ke ja tolaki kro kana ne ki bikmu ke phui bin kapala bogone rekangke botini horne bising no sagal motor ko do ai hnei bini rap songnaina bkhak thanglai sino Bosipak sinya uino ma theinai saba o music no snam kahino je o music ni nomna tei khe tabuk borok ni jaga yongla rok se pungphayano o cherai khorok nei tyo bakhlai thangnai borok no first wak ni sipago thaichuk yore janai sengkhe mosoguri somrogo thaichuk yore jaya da abo hai bini o yakta lengkha akran busu style bo sapta o waisa som keprap akrani busuma monok yakhe paralyze bemar hai besak motor jage yakung yak kokoi mokoi engjagu tei o kamchele hingke Bangladesh chor bazar ni gori tei iPhone rok hingke norok no sawi manbaina rap ni mungui ko kho go pori ui khnar mani belai kheno khana tok kaise tei video ni quality le tabuk boi 4K 8K khai tongbayo rap music se hinukhe tei se ani bagai khaimani amobo mo hai nangnung ya music video sanamna bagida nung 10-15 din ni time na kha mo hai ke khaina ba tabuk no gan kaisa sarogei 3G phone ni camera bai jagoi no filter effect thepa oi man bela asuk kha logoi na singmani ni songno magnang khamusuk on necklace hingke tini video shot khaina hanai 20 teka khai paibu mani akonte musuk bujele ningano tamno sana nai tam sana muchung 1% buji angni ni kokno sekang bukhuk ni leibutei khibigradi tam mendra bo ringkwa bisingo rachap sonma hai pipe bo rachap sonma hai phutunga o rachap sonma hai teise khorango musuk khorango sakao thepajak autotune tabu khelei ko subai direct gari si paisina phubo dol rok amoba koktuma kaham se belana tei o
bridge bai sinai kubui no mohai borok rok bridge sakatei laika hangke no baika hanai jongchidi bo video shoot khaina bagui bolong beser kuna beser boi asuk thangya himya jaga simalung lamao se thangai ma khlaisiu je jagao nugo a jagao no bolathi gok gok rejago hungke ba Oi bal phalai na punjo ano khoinai nini khna exam da tong tam gai salai no bar bar pori oi khna ri oi ma tong khunju porda phatena nai khani khnai malia পরিবেশের নাম 2 দিন পরিবেশনের নাম 4 দিন পরিবেশ 20 প্রকার পরিবেশ 20 প্রকার no karai 500 600 প্রকার phano ungtong thung alkalai no khnar sidi rengya jen go siwi tongdi class 5 ni boy ni porano sei rejap kheno rap ung thangya nugyada bini o video bo actress model nana hintong mani no bori rok no logi sanai mani no khuk teise musui hojago bo no kheno morasa sini jatra si jaya ungo hunei ambagui no tabuk bo oro febiquick no moja ore oi ningja khaike kobontreng ma tongu YouTube channel holo X Master ani channel X Master hingke nini channel ke simalang master ta teibo Chrome browser tei thulaima video naina thangbrum no video ni comment no ano bo norok ni timona di ang bo norok khaijop khaina muchungo honei seyei gabuna angkha ambagui no dunia ni thulaima joto website rok no bono permanently ban khlai rekha tabuk bo horoke korai dagna laima no sena nai thusiu diser age play bhai pusi aki bole another ninja ke toris ke para phebe tole bini odisni slai yong khawarna no se angle tei sakiri jago ko kho go pori nai rok ano dis khaima da tei ingsi bo 1 minute 50 second mirka bemar kukhurjak mani slaiba ani 1 second ni kokno no paya bla naila ये आगमन दिखाता है आजा त्रिपुरा डरा के दिखा oya chuda pula खत्म tei norok jora mankhe waisa achuda pula ni lip sync da mili nai baidi ang sebono sinia khopu WANSA besa mukra besa kepala puisa lepsa tam nung mokol Canada khunjuna thongda bini bagi ang asuk tam sajakha sinia khe o video rok ajai glak khamu nung saksa khinjak tongdi bo ano sinia kho honei sengkhe yang buskango agok thangei China ni norok ni Boni jini kahini no sawi tongo kutta injection means taklai 2024 ni kutta no sei no 425 bar khoi kya phu te punjuani khigro go hungke 340 bar SI bibo se tu bunai nugyada Tripura wo da goto yang phaila tam hintong khabo no ning se borok ni kokrok mannai saprak di सोच गुष्टी यारबुत अंगति पुरानी से ताचो गुष्टी जुताचो आचुदा पर भाई चुदर पुचुडो भाई चुदा नमस्कार कोंदे आविष्कार हैं लेडीज एंड जेंटलमैन তোর বাবা পরে আন্ডারপ্যান্ট তোর মা পরে শর্ট প্যান্ট দিলো মুইতা লেপিন উইতা হ্যাঁ ভাই একটা খুব সুন্দর কমেন্ট করেছে কমেন্টটা শুনে খুব ভালো লাগলো ভাইয়ের জন্য অনেক বুকভরা ভালোবাসা আর তোমরা এরকম কমেন্ট করো আমি এরকম পিক করব নারে বন্ধুরে কুমড়া খাইলো ইন্দুরে কুমড়ার ভিতরে জানা নাই তোর মার দুধ খাইতাম আমার মনে হয় না gaman to gana mere bai kyuki ham Tripura se he hangke tinin bagi omsuk no dol rok video chaja khangke besek like kari oiman norok ni yago ya phai khlang kha ang nainai ang bo besek kari oiman norok teibo mo hai video naina musungo hangke video no share khaidi comment khaidi channel no katal manjak phainai rok channel no subscribe khaijagya rok subscribe khaidi dabuk no tei srapsa tong khangke no tei kaisa video katal phai tongo am bagi no norok no ang abuk no sinani agui bell icon da hin abono sinani koijao dol rok abono hangke malai layo nai tei kaisa katal video Thangga do dol rock bye Tiprasa I vlog thung